Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mania semuanya, di hari Minggu spesial di tanggal 8 2023, tanggal 8 Oktober ya teman-teman. Kita hunting di tikungan Puri Asri seperti biasa, dan sudah terlihat di sana ada kumbang teman-teman. Ini bis yang keempat ya yang melintas teman-teman. Setelah tadi ada yang sudah melintas beberapa bus, luar biasa. Saksikan terus keseruannya hanya di Bintang Bus Official. Jangan lupa Masuk. Yo.